Edinilen bilgiye göre Ağaççılar köyü yakınlarında ormanlık alanda henüz belirlenemeyen bir nedenle çöp yangını çıktı. Dumanları gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine ulaşan ekipler alevlerin çevreye sıçramasını önleyerek yangını büyümeden söndürdü. Yangının çıkış nedenine ilişkin inceleme başlatılırken bölgede soğutma çalışmaları yapıldı. Biraz daha aç.